It's going down. Parade. Yo kawan-kawan, jumpa lagi di channel favorit kalian, Curhatan Online. Curcol. Let's start. Oke, ini video Diana lagi menangis terseduh-seduh. Di cuplikan sebelumnya terlihat dia sangat terpukul, terseduh-seduh. Kalian bayangkan dia aja, anak umur 18 tahun mengalami masalah seperti ini. Bukan bangsa kita, bangsa orang lain, tinggal besar hidup di negara orang lain. Terkenal 4 minggu yang lalu karena kontennya tak disengaja. Kebetulan dia memiliki parsen cantik, menawan, ya seperti orang-orang bangsa Eropa lainnya lah. Dia pasti menarik peminat mata kita karena wajah yang cantik, senyumnya manis. Secara fisik, selain terlihat dari manis dan cantik, dia sebenarnya tidak terlalu berbeda dengan orang Indonesia. Dia tidak seperti orang Eropa pada umumnya. Dia lebih terlihat benar-benar Asia, ya seperti blasteran antara Manado menikah dengan orang bagian mana di Indonesia ya, mungkin orang Aceh ya. Di sini dia sangat terpukul kawan-kawan. Dia mencoba menceritakan, dia dengan tegar menceritakan bagaimana kronologi sambil live Instagram. Dia membalas setiap kata-kata yang kalian ucapkan di sana dan sesuai dengan kata-kata yang dia tahu, kata-kata yang dia pahami. Dia jawab mungkin sebagian besar kata-kata dari orang Rusia atau bahasa Inggris ya, yang dia mampu untuk merespon. Apakah ini yang kalian inginkan kawan-kawan? Apakah seperti ini kita ingin menampilkan citra diri kita di 2021 ini, yaitu negara pembuli warga asing, wanita muda warga asing, hanya karena terkenal di Omi TV. Vicky sudah unfollow dia. Di video sebelumnya Vicky sudah unfollow. Siapa yang bisa kita salahkan? Vicky seperti lepas tangan. Apakah dia sudah komunikasi lewat handphone, WhatsApp seperti yang biasa dia lakukan? Kita tidak tahu. Tapi yang jelas, setelah dia mendapat pesan dari Baim, tidak lama kemudian Vicky langsung unfollow. Karena statement Baim itu sangat keras. Kita tahu Baim itu siapa ya kawan-kawan. Baim Wong itu siapa ya kawan-kawan. Dia artis yang super terkenal. Dia bisa dibilang mega bintang, selevel dengan Raffi Ahmad. Meskipun Raffi Ahmad nomor 1, ya dia masih 10 besar lah di jajaran artis yang paling terkenal di Indonesia. Vicky saat ini tergabung di manajemen dia. Seperti yang kita ketahui, Vicky sedang merintis jalannya untuk menjadi seorang artis. Dia harus memframing dirinya dengan bagus jika dia ingin lebih terkenal. Dia baru 3 bulan yang lalu bermain TV. Kurang lebih 1 bulan yang lalu atau 2 bulan yang lalu dia bertemu dengan Baim. Baim tertarik karena dia pintar. Maka diajak lagi liburan bersama ke Pulau Bintan di Pulau Batam. Dari sana mungkin ada negosiasi, pembicaraan. Akhirnya Baim mengajak Vicky untuk hijrah ke Jakarta. Bagi Vicky, orang yang pertama kali keluar dari Pulau Jawa, kata Vicky di videonya, kalian bisa cari di YouTube, itu pertama kali dia keluar dari Pekanbaru. Dia meninggalkan tempat besar, dia meninggalkan kawan-kawan untuk mengejar cita-citanya untuk menjadi orang yang lebih terkenal. Pasti sangat berat, dan karena dia baik, niat dia baik, tidak beberapa lama dia ditemukan
была бы здесь со tanpa мной. sengaja dengan Я seorang понималась одна, cewek почему я muda должна была быть кому-то belia типа обязана и так далее. berumur Я никому 18 не tahun обязана, asal никто не Kazakhstan вкладывался в меня, никто не menggunakan делал меня красивой, никто не platform делал меня Omi TV, как бы начитанной, я сама всегда menggunakan развивалась. kemampuan И bahasa если я не Rusianya просила делать untuk меня berbicara, знаменитой, как это membangun сделал Фики chemistry, Наки, почему padahal я должна sebelumnya быть Vicky виновата sudah за то, bilang что кто-то там меня сделал знаменитой, и я должна belum как-то вести себя ada так, как хотят они. Я веду себя так, partner как хочу Omi я. TV Просто atau orang-orang yang ditemuinya я плачу di не из-за Omi хейта в TV свою yang сторону, dia на самом buat деле, не от того, что от kontennya меня sampai отписываются 2 kali. подписчики. Кстати, вот самое, на Sedangkan самом деле, самый Dayana абсурд, так как это sedikit делать, я бы berbeda, на самом деле себе karena накрутила Dayana подписчиков, mungkin orang возможно, funny, когда-то asik, давно. ketika Но dia сейчас мне mengetahui это не нужно, у меня и так video dia достаточно tuh подписчиков. И даже muncul если di со мной YouTube, останутся 100 тысяч dia человек, langsung я пойму, что это просто нужные люди. И если вы berkontak хотите от меня отписываться, mungkin пожалуйста, lewat Instagram, отписывайтесь. Только langsung если ke вы Vicky верующие, dan то больше direspon себя таким не Vicky. называйте. Потому что Selang если вы не beberapa знаете lama, всей ситуации, part 2 просто dia ненавидите muncul. человека за то, что Kita masih ingat ya он di dalam есть, ingatan вы kita wajah не Dayana, верующий, senyum вы Dayana какой-то, yang sangat-sangat я честно скажу, вы, manis. наверное, Ketika наверное, itu dia juga bilang потому что, будучи я агностиком, неверующий и так далее, dia и я berterima хотя больше kasih sama привержуюсь Vicky. теории сатаны, даже если Vicky так pun di посмотреть, akhir просто многие люди video не знают, что это itu такое, и bilang думают, что сатана это что-то плохое, к примеру, да. dia ingin menikah Но я dengan очень Dayana уважаю все dan религии, di я situ очень juga уважаю dia всех людей, я никого berjanji не хейчу, ingin потому ketemu что я считаю, Dayana, что dia все rela, люди dia заслуживают penasaran уважения. apa Абсолютно dan все. seperti apa Dayana И itu просто sebenarnya. Dan ternyata hal itu belum мне kesampaian кажется, karena каждый, кто pandemi был на COVID-19 моем месте, он yang делал бы terjadi. это для своей Kazakhstan семьи. juga menutup penerbangan Я dan делаю seperti это yang для kita своей ketahui семьи. jika kalian mengikuti berita nasional, Indonesia ini termasuk Я negara просто yang жертвую всем, и своим здоровьем, и собой. banyak Я diblok пожертвовала oleh своей учебой. negara-negara Я lain. взяла академический отпуск Bukan на karena год, kita jelek ya, negara kita чтобы bagus, работать tapi в karena сетке, penyebaran работать COVID над kita yang masih sangat над tinggi dan контентом и так mereka далее. khawatir akan pertambahan kasus yang tak Но terkontrol di из-за negara всего вот mereka. этого Negara-negara lain kan banyak yang melakukan lockdown, yang benar-benar lockdown penuh. я просто знала, что я достаточно сильная, но Di мне video иногда не хватает ketiga этих mereka сил ketemu и lagi, энергии Dayana tampil для чего-то. И если бы, dengan пожалуйста, lebih dewasa, cantik, menggunakan pakaian berwarna coklat, я не dia хочу, чтобы saling эти слезы видел кто-либо. Просто, если быть mengganggu, искренним, menggoda это dia dan именно то, как ты себя Vicky ощущаешь bertanya сейчас. bagaimana perasaan dia ketika dia sudah sangat terkenal. Pertama dia sangat bahagia, kemudian dia merasa sedih karena ketika orang terkenal di saat itu pula keterkenalan itu membawa dua sisi mata uang, dua sisi, ada yang positif dan negatif. Posisi yang positif tentu dia menjadi terkenal, dia lebih banyak peluang, dia memiliki lebih banyak kesempatan berkarir Как dan бы, menghasilkan uang просто tentunya, не стоит тратить свои нервы иногда, seperti yang но dia bilang. это Dan не всегда sesuai dengan получается. pertanyaan Vicky, kenapa kamu belum terkenal Спасибо sebelumnya? просто людям, которые меня Dayana поддерживают, это очень bilang важно, спасибо. di Kazakhstan untuk terkenal itu sangat sulit. Kamu harus memiliki orang yang terkenal, teman terkenal, atau kamu harus membayar untuk bisa terkenal. Bayangkan kawan-kawan, bagaimana sulitnya untuk bisa terkenal di Самое sana. абсурдное то, что Kazakhstan perlu kalian tahu ya, что for your из-за information, всего этого, negara знаете, itu человек, который, если merupakan честно, да, salah satu человек, negara который anggota пиарился за мой CIS. счет, который набрал Negara CIS itu adalah negara-negara pecahan Uni Soviet, это persemakmuran ya. какая-то минутная слабость. Вот. Mungkin bukan persemakmuran ya, kalian bisa cari CIS itu apa, saya lupa. Tapi ada 9 negara, termasuk di dalamnya itu adalah Rusia dan Kazakhstan. Negara itu hanya berpenduduk 18 juta orang. Bayangkan 18 juta. Jakarta aja udah 10 juta, Bandung 35 juta. Artinya dia negara itu sangat kecil ya untuk ukuran sebuah negara. Tetapi kalian pasti tahu ya bagaimana tampilan negara itu. Kalian pasti sudah pernah searching negara itu. Memang ya teratur ya seperti negara Eropa lainnya. Tapi walaupun dia bukan di Asia ya, tapi karena dia itu pecahan negara Uni Soviet dahulu, bentukan bangunannya teratur, tata kotanya dibuat dengan bagus. Di video keempat, Dayana bernyanyi bersama Vicky. Mungkin Dayana bernyanyi sangat dikit ya, Мам, вообще не читайте комментарии, там такой ужас, tulus что люди пишут.
bernyanyi untuk Dayana menggunakan lagunya Krispatih, bintang malam Я просто прилетела сюда, sampaikan пожертвовала всем. padanya, aku ingin Я прилетела сюда, пожертвовала всем. И, ya seperti itulah. и Suara не Vicky то, sangat что у bagus di меня situ. здоровье, мне нельзя Video вылетать из kelima зоны, ну, наверное, Dayana знаете, да? buat di Не tempat то, что resto у mungkin меня ya, atau kafe не было денег, dengan suara мне yang было noisy долго, noisy потому что berisik. я хотела Di очень situ сильно mereka здесь saling купить. mengkontroli. Video Я ke-6 begitu получилась, juga, слава богу, masih мне sambungan dari получилось. video kelima noisy-nya, dan Я video просто ke-7 хочу sebenarnya сказать, kita что sangat menantikan. когда Tapi ты apa много daya, жертвуешь, и 14 Februari пытаешься hari как-то Valentine справиться, и datang. потом Di situ ada perjanjian, ada kontrak kerja yang ingin dilakukan mereka, люди потом Я начинают писать tidak всякую bisa фигню, блин, вообще. berjalan mulus. Mereka juga sebenarnya hanya orang biasa, orang yang tidak То, mengerti что apa itu хотят endorse меня kerjasama, mereka hanya kuliah biasa. заблокировать там, ну это Temuanku бред, потому что у kawan-kawan, меня dia hanya верификация. kuliah Никто не biasa. может меня Kalian заблокировать, terbayang jika потому что kalian anak верификация. sekolah Не yang максимум tidak ada можете manajemen, отписаться, да. pada У dasarnya dia меня hanya будет, berdua dengan возможно, меньше Zan, миллиона, там, si пару manajer, si тысяч, temannya. 300-400 тысяч. Dia hanya Я berdua, уверена, что tim yang сколько sangat там kecil, не dan dia будет. juga tidak Но я вообще об этом не беспокоюсь, bisa потому что это menempatkan нормально. dirinya Для меня, sebagaimana в seharusnya принципе, sebagai это orang yang миллион menerima будет endorse. лишним. Я не знаю, Dia просто tentu это была saja лишняя kaget dan аудитория, dia которая cukup kesulitan untuk которая, в mempersiapkannya. принципе, Di все sana время Taka хейтила, mulai все время terjadi. писала, зачем? Мне нужны мои реальные Dia фанаты, я люблю своих langsung hapus ненавидящих postingan фанатов. yang sebelumnya dia posting tentang hadiah И Vicky, для меня это hadiah самое fake itu. важное. И то, что сказала мне как-то раз Дина, это то, что Dia вот, langsung и она сказала, что emosi, не dia buat беспокойся о status. том, что люди тебя Kemudian хейтят. selang beberapa waktu dia juga Как будто curhat что эта аудитория, она di лишняя. Instagramnya kalau dia bilang dia tidak butuh orang Indonesia. Tapi di situ saya bisa yakinkan bahwa itu sebenarnya slip tongue. Dia tidak sebenarnya seperti itu ya. Itu hanya kesulitan atau akibat dari emosional. Ini kawan-kawan bisa kalian lihat bagaimana translate, kita nggak tahu juga benar apa salah kata-kata ini. Yang jelas dari kondisi Dayana tadi Я, если terlihat честно, bahwa mamanya я не ikut хочу, я berkomentar проявляю уважение к seperti yang людям, но kalian я lihat di обижена Instagram на ataupun di TikTok, Фикинаки, потому dimanapun что kalian bisa я не lihat говорю, di что он platform должен что-то, он biasa kalian ничего не gunakan. должен, просто Di если sana бы ему momen было бы Dayana плохо, ikut если бы у berkomentar него status было бы yang так, если бы alam. люди меня захейтили, и Kita tidak tahu если его бы люди захейтили, я бы secara все равно orang. его поддержала. Secara И я бы, tampilan наверное, Dayana ini написала, udah записала dewasa, какое-то tapi видео, dia да, baru как я berumur 18 tahun. поддерживала Kalau kita Фердауса. tidak mungkin ada На seorang самом деле anak, самый apalagi абсурд. perempuan, Потом начали diizinkan orang говорить, что я tuanya untuk якобы pergi покупаю sendiri подписчиков. ke Dubai. Как? Mungkin dia Я pergi даже dengan не знаю, temannya. как это Tapi делается. kalau lihat dari video kemarin dia bilang dia Я не berjalan знаю, как это sendiri. делается. И люди Dan такие, dia о, ты sedikit купила takut подписчиков. И di я такая, в смысле, я не знаю, airport. как это делать. Dia lagi menunggu Подписчиков могут temannya купить dari даже твои Rusia, подписчики. vlogger dari То Rusia есть yang dia кто-то, lagi например, кто на меня подписывается, buat указывает sekarang, мой yang dia аккаунт, и lagi ему накручивают bersama. подписчиков. Если бы Dan я kita знала, juga как tahu. это делать, я бы на самом Kita деле tidak себе tahu накрутила vlogger itu подписчиков, dia bayar возможно, atau когда-то pertemanan давно. murni. Но сейчас мне это не Semoga нужно, у меня и так pertemanan murni достаточно dan подписчиков. semoga И даже kedepannya если со мной останутся 100 Dayana тысяч tetap человек, bisa я пойму, что это просто нужные berkembang, люди. И если вы хотите от меня benar-benar отписаться, mencapai пожалуйста, cita-citanya. отписывайтесь. Только Kalaupun dia если вы tidak верующий, bisa то больше menjadi себя так seorang не artis yang называйте, потому terkenal, что если вы не знаете все minimal dia ситуации, bisa просто menghasilkan ненавидите beberapa uang человека untuk за то, kehidupannya что selanjutnya. он есть, Untuk kawan-kawan то вы Indonesia, stop bully dia. неверующий, вы какой-то, Tidak ada gunanya juga membuli. Я Dia честно sudah скажу, drop, dia sudah nangis. вы, Mungkin наверное, itu keinginan kalian сатанист. sudah mendapatkannya. Потому что, будучи Jadi я saran saya агностиком, untuk неверующий и так далее, saat и я ini хотя больше dan ke depan придерживаюсь. tidak usah lagi membuli dia. Jangan tampilkan citra diri Indonesia seperti itu kawan-kawan. Membuli, bayangkan membuli wanita bangsa lain. Gimana kalau dia sampai depresi dan terjadi hal yang tidak diinginkan? Kalian boleh komen di bawah. Mari diskusi, mari kita saling berbagi pendapat dan buatlah Indonesia menjadi lebih baik. See you next video.